Tugann an scéim aitheantas Scoileanna Gaeltachta deis do Scoileanna tá lonnaí sa ghaeltacht aitheantas a bhaint amach mar Scoileanna Gaeltachta. Chun an aitheantas seo bhaint amach bíonn ar Scoileanna critéir le a chomhlíonna. Mar hampla, páirt a chhlacha sa phróiseas pleanála teanga áitiúil an tomidecha sa neartú agus an teanga heimharú sa scoil. Tá lá mór take dus na daltaí múntarí agus balferne a chhlach páirt a scéim agus a ráirú na critéir teanga bhunaithe a chomhlíonna. Inné bron for an aitheantas oifigiúil ag an Searmanas speisialta seo. Well, tá sé iontar na scoileanna seo a eáil na páistí na múntóirí for an scoil a eáil agus an obairtá déanta acu chun an aitheantas seo bhaint amach. Tá siad san rá gúid siad géirí an Gaeilge a gultúir a danga a churcan cine úsáid a chaomhnú agus is eisiúnar ionach na páistí seo don tír go léir a stócha. Tá siad san rá gúid siad san chun an Gaeilge a churcan cin agus a chaomhnú agus in anna bhróda lasú. Is maithan rud go an aitheantas seo bhaint maith ag scoil síonta chruda. Tá Scoileanna Gaeltachta tábhachtach mar támas a cúinear an gaige beo agus í a chur cín. Is go gcuinte muid! Siúlú scéim aitheantas Scoileanna Gaeltachta sa bhliain 2017 agus tá dulchan céin agus ferbert thúntaach déanta ag na Scoileanna a chhlachan páirt ann. Príomhhaim na scéime ná eispéirs tomideachis trú Ghaeilge ar ard chaidán a láthair is Scoileanna. Nás go neartú leisíomh na fáilme agus severas teanga na náltaí a dheasú.